Colloquia de modo subiunctivo. Colloquium primum. Magister et discipulus. Magister. Hodie puri modo subiunctivo studebimus. Primo, autem, quid est modus? Non quisquam explicare potest? Ah, interrogatio fortasse est difficilior. Ergo pretermittam. Fortensi, nam tu opinor intelligis, qua ratione usurpatur modus subjunctivus? Hortensius. Subjunctivus altri verbo subjicitur, nec per se sententiam absolvit. Magister. Optime mi puer. Iam, parve Jacobe, per exemplum illustrato. Jacobus. Me ora tut ad se veniam. Magister. Recte. Ad de temporibus subjunctivi, quae res in penso odierno tractatur, quid scis tu, Augustule? Augustus. De consecutione temporum me explicare visne? Magister. Ita est. Quae subjunctivi tempora invenimus post indicativi praesens futurum futurum exactum? Augustus. Invenimus subjunctivi et praesens et perfectum. Magister. Quod autem tempus post perfectum saepissime adibetur? Augustus. Post perfectum saepissime ponitur subjunctivi imperfectum. Magister. Ista sunt. Praecipue, ita fit in sententis finem notantibus, et in interrogationibus indirectis. Colloquium secundum. Ioannes et Jacobus. Ioannes. Dic mihi, Jacobe, unde venias, quid egeris? Jacobus. Rure venio, ubi feriarum partem degi. Et tu? Ioannes. Ego iter cum parentibus feci, necuscio quando dom revertar. Jacobus. O, utinam ego quoque iter faciam. Si parentes adessent, iter mecum facerent. Ioannes. Ego itineris diuturnitate sum de Ephesus, et gauderem sin scola essem. Jacobus. Veni mecum in scolam, et una ediscamus. Ioannes. Ah, tecum libenter in scolaibo, sed cognoscere velim qui sit magister. Jacobus. Magister est vir doctissimus, vim latini cognoscit, atque semper est benignus. Ioannes. Quid te docet? Jacobus. Docet nos modum subjunctivum, feri exempli causa, nobis de subjunctivo in interrogationibus indirectis explicavit. Ioannes. Ah, multa de interrogationibus indirectis audiui, necunque intellegere potui. Fecit ne magister ut tu ista intellegeres? Jacobus. Sane, mi amice, et ego faciam opinor ut tu quoque eadem intellegas. Si, exempli causa, dicam, ubi est frater tus, interrogatio sit directa, sed nescio ubi sit frater, interrogatio sit indirecta. Ioannes. Ah, ista sunt mirabilia, quigitur modo dicrem, cognoscere velim, quis sit magister, nu illud fuit interrogatio indirecta. Jacobus. Certissime, nesciens sapientissime interrogationibus indirectis uti solitus es. Colloquium tertium. Hieronymus et Petrus. Hieronymus. Ei, quid tibi est? Cures vultus torui? Petrus. Oh, de fessus sum. Iam duas horas fuic subjunctivo miserrimo cum particula ut studio. Hieronymus. Oportet sis animo forti. Olim mihi quoque videbatur subjunctivus per difficilis. Ia intellego opinor, et te, si placet, docebo. Petrus. Mirificum, o conductum, ad perge si quid abes. Hieronymus. Attendigitur, o bone Petre. Aures erige, animo adverte. Aures praebe, ausculta, audito. Dum haec clariora luce tibi facio. Petrus, qui in incipe, sum totus ex auribus, audio. Hieronymus. Particula ut fere idem valet quod ea fine, in hunc fine, eo consilio, et subjunctivo additur.
praeteria ut loco habet post verba quae indicant eventum ut fit accidit et cetera. Sic ad scibitum ut fere idem valet quod eo exitu eo eventu. Denique ut sequitur adiectiva tantus talis et cetera atque particulas adio ita sic tam et cetera. Petrus: Magnas gratias istiam percipio, at de timio ne et timio ut distraor. Hieronymus: A contraria significatione adhibentur hae formulae. Priore, timio ne, utimur cum significamus timere ne quid eveniat quod nolimus. Posterior autem, timio ut, cum significamus timere ne quid non eveniat quod volumus.